Shalom. Shalom. Horas madihita saluhutna. Horas. Parhaladu ni HKP Bandung tu hita sude amanami dohot inanami naro marminggu tu jam di Batawan. Suang-song ni aka amani dohot inanami naman dohoti parhuriaonon sian inganabe melalui live streaming. Wasat hamima selamat hari Minggu. Selamat hari Minggu. Saya di pasu-pasu tu atama hita saluhutna. Minggu ta sadarion ima minggu Sabtu agesima. Lapatanda 70 hari adorang sohaheheon. Dohot topik Jaho bado pakirimota. Bahasa Indonesia Tuhan pengharapan kita. Tapukama parmingguata tapasa damarata martang yang nahoho mahita. Amin. Mari mahita sian buku ende nomor 10 ayat sada sahatoro di ayat 10.
hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di parbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Songonon di dok Tuhan Yesus, Roma hamu tuau, hamu akan naloja jalana sorat, hu pasonang pe hamu, buat hamu ma augakku tu hamu, guruhon hamu ma sian au, aina labok do au jalana seret maroha, asa dapotan paradianan hasonangan tedimuna. Haleluya. Ale Tuhan debata amanami nak di Banua Gijang, asi maroham di hami halak nagaleon, di idaho nagogo do musunami, sai talu do hami di bahen alani hagaleon nami, di baheni hupangi do hami tuho, sai pargogoi jala pamonang mahami maralohon musui, marhite-hite panaononi anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata, ima natar surat di patik parjolo dohot lapatanna. Patik parjolo, audo Jahova debatam, nina debatatta, dang jadi marakup ahu bahenommu debatam. Dia do lapatan ni, oddo. Ikon umbiar rohata jala humolong, jala upos mida debata, asamida nasa na adong. Songonima patik ni debata, rak mangido gogo mahita di tuhata lau mangulahon hobar tu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon na hobar tu patik ni. Amin. Tato poti madosata di joloni tuhata martangi yang mahita
Ale debata nami namarasi roha jalan abadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang piga hali hami rotu jolom, huhilala hami rikot doa sini roham di saluhut hami halak pardosa. Alani ido umbahin nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom, jala hupar hatopot hami, tung na jot do hami manibil sian aka dalanmu nabadia songon biru-biru nalilu. Sai unang pabali hami sian jolom alani dosa nami. Ai dang di halomohon roham hamatiani aka pardosa. Alai hamu bau ni rohana do lomo ni roham asa mangolu. Se sama do saluhut hagiduhon nami, dohot pangalausion nami, marhite-hite pangulu nami nasa sadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Sai pahot ma asini roham di hami, marhite-hite panindangion, dohot hagogoon nitod di parbadia, asa tarapul situtu rohanami manjouho, asa patun, tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapun di guarmu nabadiai. Amen. Tabegema hata baga-baga taringotu hasesani dosa. Songonodo hatani Tuhan Jehova. Nunga diarsaiho au marhite sian aka dosam. Jala nunga dilojaiho au marhite sian aka hajahatonmu. Au tutu, au sadiri manalesei aka pangalausim alani hadirioku, jala dangbe hupa ingot-ingot aka dosam. Hasangapon ma di debata nadi gijang. Amin. Tajahama hatani debata turpuk ni epistel ari mingguon imana ni enet sian Kolose sada ayat 24 sahatro di ayat 20 sia. Tajahama marsikat sorin di ayat 20 siawan rakmai tamajaha. Ayat 24. Las dorohaku nuaeng di aka hapor suhoku nahumokop hamu jala marhite siendagiku hugoki nahurang dope di aka natinauni Kristus umokop dagingna ima huriai. Naunggabe parhalado ni ido au. Hombar tu pangarotion di debata. Napina sahatna tu au. Imana manggohi hata ni debata nang dihamu. Ima hahomion nabuni na jolo sian mula ni mulana marsudut-sudut alain waing ipapatar dotu aka nabadiana. Aituna sida donaeng pabotohon ni debata surung ni hamoliawan ni hahomionon. Di tonga-tonga ni aka parbegu ima Kristus di bagasan hamu si horhon pakirimon di hasangapon. Ibara do hubari tohon hami upaingot jala huajari hami nasa jolma di nasa habisuhon lau pajongjong ganop jolma ripas di bagasan Kristus. Ayat 20 sia rapita. Ido hal jahon mardongan parukilon marguru tu hagogona nagogo situ makorhon di bagasan au. Songonima sahatna martuado akan atumangihon hatani debata jala na umpeopsa. Amin. Maron
hata dikon ma hata haporsiatai songon nahina tidakon ni dongata sahaporsiaon di sadok portibion rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imana tubuhon si Maria akan nagabe-gabean siato di porbadia adorang suha tubuhan. Ido tuhata na tumau na bernit di panghuman silatus namate tarpajal do ibana di hau binar silang. Na tuat uang beturu, na mulak mangulu di hari patuluhon, nama naik ke surga, lahudu tu siamuni di debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani. Di sini ibana kai mangulak sekutu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditodi porbadia, jala arung sada huria nabadia, huria totopan halak Kristen akan nabadia, dohot dihasesani dosa, doho dihatai namandok mulak mangulus sogot daging dihalak nom mate doho dihambuan nasora sudah. Amin. Salum Horas Tikting si jahau di minggu Septuagesima pitu puluari adorang sohaheheon di 16 Februari 2025 pukul 10 sadarion. Naparjolo jadwal pertanyaan daerah di hari Rabu 10 Februari 2025 daerah 1 Riau Patrakomala nama Jabui di keluarga Albert Siregar Inang Situa Megah Boru Panggabean Inganan Jalan Rasamala nomor 6 daerah Walu Bypass Timur di bagas ni keluarga Roger Siahan, Inang Rita Boru Hutagalung, nama ringanan Jalan Arya Timur Raya nomor 4 Arya Graha Regency. Di pukul 10.30 di hari Rabu daerah Tolu Dago, di bagas ni keluarga Manupak Sinaga, Inang Rumondang Boru Purba, nama ringanan di Jalan Batik Rucita nomor 2 Sukaluyu. Di hari Kamis 20 Februari 2025 masuk pukul 10 WIB daerah 2 Antapani Arcamanik di bagas ni keluarga Situa Anggiat Situmorang, Inang Kristin Boru Situmorang, nama ringanan di ruang serbaguna lantai 2 gereja. Daerah Onom Bandung Selatan di bagas ni keluarga Boas Pangaribuan, Inang Sintua Nonce Boru Pasaribu, nama ringanan di ruang Simon lantai 3 gereja. Daerah Pitu Pajajaran di bagas ni keluarga Sintua Wesley Silaen, Inang Boru Sariati Boru Pasaribu. Hulak kami keluarga Sintua Wesley Silaen, Inang Sariati Boru Pasaribu, nama ringanan di ruang konsistori lantai sada gereja. Titing paduahon, pilihan sosial huria. Di parmingguon sadarion, papungu pilihan sosial huria dohita tu keluarga Inang, Alwin Boru Sitopul, ruas wik daerah Onom Bandung Selatan, sialanung ngamarujung ngolu Inang Irma Dumasari Siahan Boru Sitopul di Tiki Naung Salpu. Titik patuluhon kebaktian Padang. Tulusada sermon seksi lansia marhite kebaktian Padang di Patupa di hari Selasa 10 Februari 2025 pukul 8.30 WIB maringanan di Ciwidey. Tolu 2 sermon daerah Sarbuncit marhite kebaktian Padang di Patupa di hari Sabtu 22 Februari 2025 pukul sia WIB maringanan di Wisma El Sadai dengan tema Sahata Saroha Jala Sapikiran di Bagasan Kristus
sian sada Korin sada ayat 10. Tikting paupaton pangebation huria di parmingguan pukul 10 wib dia hari Minggu nanaing ro 23 Februari 2025 rodo mengebati huriata ima paduan suara wik Kebon Baru HKBP Tebet. Songonima tikting di bagasan mingguan Tuhat tama nama masu-masu hita saluutna. Amin. Mare dema hitasian buku ente nomor 28 ayat sada dohot rodi udutna suhut pas tapasahat mapeliata sada A dos sada B. Hangolu
Dami ni di batana sumurung sian saluhut roha. Imana mangaramuti ate-ate doho pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas mari te saluna. Selama hari Minggu mari kita kadamang dainang luhut kita namar pungu di garejaon doksoni nang nama dohoti la streaming. Hatari di bata di minggu tesadarion ima natar surat di buku si Jeremia bidu 10 mamuka mesena 12 saat rodi ayat 10 songonom mai dok disi tatangi homma tangiang ni panurirangi oe habangsa ni hamuliaon hati boon sien mula-mula hajong-jongan ni habadion nami ale Jehovah hodo pakirimon di Israel saluhut akan namalikoko gabi tarurak akan namar balik sianau ikut tersurat warna tutano ala tidak dikondasida mual ni aek hanguluan ima Jehovah say homa pamaluponao ale Jehovah asa tung malum huhilala say homa mangurupiau asa tung dapota pangurupio nao ay hodo puji-pujiokku idamah akka nasida madot tuau di dia do hata ni Jehovah waroma inian nuaing alai yang guau daku sosotong gabe parmahan aku manyutoko jaladang huhalomohon ari namarjiai hodo ubotosa hatana ruar sia bibir hupe patar dui di jolo ni bohim unang tunggabe hasong gotoko dieu hodo hapurusakku di hari hasusaan ikut tarurak nian akan nama ngaliliau alai unak tarurak angguau ikut tarsonggot nasida alai unak tarsonggot angguau paroma tu atas nasida ari hinamago jala silopik 2 hapi pidom nasidei ima sahakna damang dahinang hurian akhina holongan itu kata Yesus Kristus ia berita di si Jeremiaon berita hapujungan nado hapujungan dihadirionna nabi nakilalahon nibana ala di parhatu turohana do parnidaan panatapan di dibata makokop saluhut nasa nahin aholongan na terlobi mai bangsa pilihannya alai manudda do merbalik dosen realita di debata hadirion ni akan nahinokop mai akan nahin aholongan nai HP dang diperhatutu babua debata markuaso debata margogo debata manaili ko saluhutna akka parnguluon di saluhut nasa natinopana justru gabe dianggap bo hal yang biasa-biasa hal na kebetulan dan diperhatikan sida bahwa hidup kita ini bukanlah kebetulan. Hidup kita ini adalah rancangan Tuhan. Rencana pembuatan Tuhan. Dan na kebetulan buluto.
Alai gudang do senak kana porsiai nahinokop di debata gawe makilala ko si songoni. Anak kebetulan doi marhai paso nau. Anak kebetulan doi sehat au. Anak kebetulan doi mamora au. Anak kebetulan doi tabba pangkattu. Anak kebetulan doi gawe au di para anak konon. Nah kebetulan doi kajang umurku lan akan asing. Habe torroma songko parsorioni. Songko mahina magoi. Bohama muse. Dohonot tarupi na kebetulan. Na kebetulan doi songko hina magoi. Na kebetulan doi marsahi tau. Na kebetulan doi topu citru kau. Na kebetulan doi topu mede buau sejabatakku. Sudah mai na kebetulan. Donot taruh songoni. Urasa dangati. Tak taruh songoni. Alai ahan taruh tuntutan duna tabai. Aran tabai muse baru ngutung-ngutung. Mesti tabain membeberkan berita-berita yang tidak baik, menyalahkan orang lain untuk pembenaran diri kita. Ini tabain untuk menjawab kebetulan yang kita nyatakan. Amo kamang do tamak kenang Uriya na hinaholongan di Tuhan Yesus Kristus. Imanan niado pan si Jeremia ditumpuk toh. Kuasa kasih kebaikan Allah yang selalu dirasakan dan dinikmati oleh umatnya Israel menjadikan mereka terlena dan menyatakan semuanya serba kebetulan. Akhirnya halaki mangasahong gugu, mangasahong botohon, mangasahon organisasi, mangasahon studena nasa narong di bana, mangasahon hagugu ini kekuatan perang, tempur. Dang bedi ingot, habel gaun hahuasoon, ide batah. Na mangalehon dinasida kenikmatan hidup. Alai mangasahon hagugu ini portibiom, mangasahon hagugu ini hacol maum. Ujungna alani ima gawe marlauk dosa manasida. Gawe madau manasida tu pagujunan, tu sitaonon parsorioni. Nama korkod dosa di gulu nasida. Alanima di paporkat dewata masih Jeremia tu tonga-tonga nasida. Laho paingoton nasida. Paingoton bangsoni dewata asa marhabu baon ingot tamuma. Songot dia do hinabalga ni holong di dewata di tonga-tonga di parngolumbu. Songot dia do dewata makokok ngolumuna. Nung ngadi taot dewata kasitoni. Nung ngadi taot debata parsorioni, nung ngadi taot debata hanguluan nama saya parir. Holan alani humok kopamu. Allah dang diperhatu. Dang diperhatu. Ay memang itu huru hati akamanginang. Bakko ni hajol maut durasi songoni, suhar-suhar di pikiran. Mungkin taboto dorai, sudah ditambah boto. Babua gudangad dohita dang lomorohana dibatik kos hasalaanna. Manang ditegur kesalahannya.
Gudang do kita dang lomoro hana asa dipatigor dalat Tuhan nguluan. Justru gawe terbalik suhar-suhar di pikiran na. Ketika dia ditegur, maka di situ muncullah di rohana do pikiranna, memang nabah hebat tu doho diri mba bereng. Unang diri do ngambung. Terus saya songoni do. Patel talokku memudaiku. Harung diri sutar budakku. Amang do tamo kenang sahid dui tu dirita dak tu diri ni na memudai hitai ale tu dirita dui gawe sahid gawe makor homma di pikirata itu utok ta roha nata ronjar sia roha tahun tu pikirata akan arwah tubuh maka pikiran naso une maradup punaka dongani gabi naso une do alani gabi makor homma tu hagaleon di perdaging otak tarlumobi mai tu hagaleon di parton diotta. Gabi galema parton diotta, galema imanta. Iman kita akan menjadi melemah. Oleh karena digerakkan pikiran kita itu untuk menuju kepada gerakan-gerakan yang salah. Gerakan-gerakan atau tindakan yang tidak benar. Galema todita. Dinagale pamatang doktor ditai di sima kita gawe marsa kita manginan. Pusing mahita. Mamikirkon. Ngapusik kita ujungnya pelampiasan na tu dia. Muruk-muruk. Harap besanna tu sude. Hona mado inatta. Hona mado akadat danak. Hona baru tetangga, hona matu sudi. Alangai rembesan na. Tu dia atau bosan ni pikiran on. Mangararati matu sudi. Dak tolak be Roma kama. Roma kami kamon. Taktik kos be nah. Babu komba. Romak kenat tamu saya bahas songon ima. Lau ma, mengalang-alang ima dia segala macam. Hanya pelampiasan semata. Ima hina hasina. Ima hina persukna. Molonunga marsahi pamatang do partodio. Alaniro tekut jaga hudui. Unak sangat marsakit pamatak tahun do parton diot tahun. Unak sangat marsakit. Ai ini dah dia do pinisi Jeremia mang do tama kenang. Naik sangat marsakit ibana. Gale pamatang naro parton dion na. Pola ekon yang musa ibana sien hadirion di parsurun di debata tu ibana. Neng musa ibana sini. Dang mampu biau. Daktikos pion, tinggal honok ku namon minda. Nengi tinggal kumba. Alai no babain gawe bui mana margugu. No babain gawe bui mana bertahan. Nakina berjulu sehari di batu duhon ibana mah. Panata pion tu debata
ditatapi bana ma debata lam dirajumi hadirion nama babua lam conok kita tu debata lam disido panandayot tadi ibana lam disima tabbani haporsyota babua debata namar huaso jalan nagugu nasangap itonga-tonga di sude nasaragam di gulmi di golutta. Semakin kita mendekat kepada Tuhan, maka semakin kita mengenal Dia. Memang lam jonok kita tu Tuhani lam gudang do tantangan hidup, lam gudang do hamolon, lam gudang do sedopatta, lam gudang do ala memang portibion dialo do hadirion di Tuhani dang lomoro hani portibion hadirion ni Tuhatai alani ido lam jonok kita tu debata lam gudang do akahamoloni aelos di sido di petubu ma haporsiaon ni pakirimota tu ibana babua debata nagugu jala nasangap de gulmi di golutta. Dia akan mampu untuk menyembuhkan segala penyakit kita. Dia akan mampu untuk menunjukkan jalan yang baik untuk kehidupan kita. Dia akan lepaskan kita dari semua beban pikiran kita. Ketika kita semakin dekat kepada Dia. Imana ni suarahu ni si Jeremia. Asa marhamu baun hala Israeli. Bangsa Judei. Lau si manong sahat tu itan nuai. Molo tara nabi penuai ngakamang do tamak kainang. Manak songon dia padalan ningulutta. Songon dia kita nama kilalakon. Basa-basa di Tuhan di ngulutta jala songon dia kita. Laho makamu lete honi do mempergunakan ni. Gaya pasu-pasu di kita nang tuhu maliakta kita mah. Nama ngaranapi kita mah namambain songod dia do bilang-bilang na kita do nang botoan alani ima unang gabe sangat tertuktuk hadiriotta unang gabe sangat terjepol kita unang gabi sangat tarurak hadiriotai gabi makor hudusa di hita didok hatar itu hitan waeng marhite taufik di minggu tahun jauh bado pakirimotta Tuhan pengharapan kita. Sipata do hita kamang do tamakenang herana tari ulur do diguluon. Tari ulur do hita di kenyamanan dan keamanan di gulutta. Alai ala adok tabereng perjuangan hidupe. Boharo naik tutuate. Gawin na hita umse. Boharo ate. Dia do siya hakunay. Tusonaw, songonon. Dia tusonaw, songonon. Ujung na gabi, herna tari ulur ma. Bimbang, ragu. Ragu di parmuluno. Bahasa ragu kita. Di paingot do hita mang do tamakenang markite hatari di bata is Johan de sonomia sa plopat idok dosi babua Yesus Kristus do hanguluan do habistaran dangarong nasakat tu amai iya so markite iban akulah jalan hidup dan kebenaran. Tidak ada yang sampai kepada Bapa kalau bukan melalui aku.
Tidak ada hola pernyataan, tapi real kenyataan. Yesus nomad dogi, Kristus itu nomad dogi, Tuhatai. Di bahasa lebih regu hita, bahasa regu hita. Ay hasitongan di hatari di batado na tapapatarkon. Hasitongan di berita naulido na tapabua. Hasitongan di berita naulido asa gabi hanguluan di sude akka regenerasi ni pargulutta. Alay gabi regu kita. Pawotohon hasitongani. Alanido tidak matu itu nuai, katakan iya bila iya, katakan tidak bila tidak. Dok olo molo olo, dok dang molo dang. Aso nang kabehirana tarik ulur kita. Unang kabehirana tarik ulur. Nama naon-naon do si songoni. Manaon-naon. Buto itu ada manaon-naon tayamang hidup. Istaran songo persabil itu. Bolu persabil kan, itawam persabil lah. Ipatik mesi sabil lay. Ibette mah, inti-binti mah. Ngaro. Ido molo manaon-naon. Alanima dang tinggak kapis songoni nama naon-naon. Alanima mang dota makenang hurien na hinaholongan itu kata Kristus di pabotohon si Jeremiah matuhitan wae. Macet tu takas pangalualuhon ni mana tu debatado. Dada tu dirina. Dada tu hagogoon ni nahumalia gimana. Alay tu debatado. Ido benar ido ibana. Sai homa pamalumau ali jahuba asa tumbalu puhilala. Dia yakin percaya bahwa Tuhan akan mampu untuk menyembuhkan segala sakit penyakit yang ada di dalam dirinya. Koni do imana mo say homa mangurupiaw asa tung dapotan pangurupio nau. Dia juga percaya bahwa Tuhan mampu untuk membantu dia, mengeluarkan dia dari beban-beban persoalan permasalahannya. Di pasal hatiban di pasa ibana ngoluna dirina do sude akan pikiran ibana tutuhani. Asalani memang datang kenang di sora aku manusia tanuai. Hidup orang beriman adalah hidup di dalam doa. Tangiang do hosa hangudunnya kana persea. Salah satu. Alamar kita tangiang itu bui kita berkomunikasi tutu kata. Itu neng dohoron namus itu kita. Tahanguluhon ngolu na martangiang. Asa songon naum pinarhatutu nyak kadongata. Nak kita sa luhut nak kada persiape. Babua tangyangi satongani gugudui lahu balua kusudena akahol sota. Tahu sih mah.
batu buhon pos ni rohat tado sa datang yangi. Alenak penyan saya ong ko depe na soporsia di tangyang na. Gudang ko pinasoporsia di tangyang na. Habis sa sitong na ikon ido siya porsyot ta ala na inung nga makatahi tado di bata. Nung nga mardengar-dengarak kita do di bata. Mari ditangyangi. Ay na diba adong do pinasoporsia. Tokon na binari tahun nyak kadongan. Nokya tabigi. Ya. Borkap ma kunguani manang yakon. Dongan na nawar sakit. Saat may mana di bagas ni manang di rumah sakit. Mamereng nawar sakit. Iberang na sida ma. Amak tahehin na. Badi itu go. Pola dewan tokatai dari idu tumatangis ipakilala ko mapakilalanin na marsahiti ko ni martangi yang ma saya martangi yang amin indah marsi jalangan ma saya berhuidada saya berhuamang mergugur itu katai haruar seruangani itu ridok ma dan yakin ubah mati deh tokin naik intorin na. Berarti ak persiay mari tangyang nga. Nak persiay di tangyang. Hape tangyangi alat tadui komunikasi dok dewata. Makatai tadok Tuhani. Ngata pasah itu Tuhani. Bahasa nak persiay tadi Tuhani. Bahasa nak persiay tadi Tuhani. Dewata do pakirimota. Dangarong nasi. Berarti ibana do siya persyata. Ibana do hangun wata. Ibana do hati korata habis tarata. Ibana do mangaleko sudena tunguluta. Ida ben natarok nakengan. Di hadapan tu joloi. Kita itu tidak kebetulan namang inang. Dangarong bolutan na kebetulan. Semuanya itu adalah rancangan Tuhan. Tuhan yang menentukan. Suatu tarok kita nak kebetulan. Kebetulan mengudu awin nahi tak bah. Bari suang neha persyata yaman. Ama aku bipakiri mempumpul songoni. Dangaro. Alani di kepersyero kita di batah. Namangi humambuse. Tidak matu kita. Una pangasahon gugu. Una pangasahon kelompok. Organisasi. Doa ke alat-alat narong dihaw. Ai itu si busirnya keperbedaan perbulat-bulatan. Itu si busirina. Kalau tersinggung kau, kuara aku nak kadung aku. Kita coba, ayo sokon nasuta bulu pakai laku bah, iba bawan. Ayo mampu ruah, ayo sokon na iba nak kita sokon lebih. Tak tebu hulala. Eta. Itu Roma kadungan non. Eta idea hurwa itu rinda muse. Kan? Ujungnya berbeda mah. Pocama hasa dauni. Darong marsyararan tingkat do marsyararan molo tu namuli ale molo marsyararan no roaro dang tingkani pesiding me pedewi se roham de pikram dang tingkes song marsyarara meita marsibita-bita meita lau paulihun lau padinggaton lau pahipuhon hadirion di debata disakap nai nau mulii siam mulani mulanai tu hadirion ni hajol motta tu sima hitaro tu sima hitaborkan
Tapi yang manusia mang, terutama kenang. Didok si Jeremia do, oi habangsa ni hamuliaon, hati boon sian mula-mulana. Itu penunjukan kepada tahta Allah yang maha tinggi dari awal. Penunjukan kepada tahta Allah. Asalan itu, boleh ditanya kata taruh do, ditanya yang pilih ini, tanya pilih perfuri, Pak Jongcok pun harajamu, di tonga-tonga di Portivio, mau mendirikan tahta kerajaan Allah di tengah-tengah dunia ini. Apa yang boleh apa itu setongoni, per bola-bola tani, mangasahum potokannya ke Portivio. Dangarongi bakal mencurigai batu bukun songonan ni alaman di Jeremia dia mai huruai hata di batain suruh mahatok marotuson asau berek kami pacaku-caku kan habe di do tu kita songo pergumulan di si Maria iya si Maria di peop do hatai sude jala di pahusor-kusor di bagasan rohana. Berarti dia terlebih dahulu menerima firman itu sehingga dia mempergumulkannya dan kemudian mengeluarkannya kembali lewat buah-buah. Merperbue mah. Nah dipergumul honi manai, diulah honi mana mai gawe merperbue. Ido haton naik kita kamang dota makena. Tahanguluhum mata di batah. Berbahagialah orang yang selalu berharap dan hidup di dalam Tuhan. Alai tengok mah, marjea mah, terrobung mah, tersurak matu tanoi. Akka na pasidikot dirina sien hadirion ni si baduai ima Jehovah Tuhatai. Roma kita dua-dua di Tuhani lam tapajono marohatta tapajono hadiriotta laholam manada tuhatai asa seni lam tubuh madi kita hapor siaon nama pakirimo do pa ibana babua Tuhani do halwota do hagulwata. Semoga Tuhan memberkati kita semua dalam perjuangan hidup ini. Amin. Martanya kita. Alai Jehovah Tuhan nami. Mauliati marohan nami di Tuhan. Nunga diramoti hongulunan. Didongani hodo kami di sude akka gulmi di gulunan. Jala di pasu-pasuho. Gay makorhoni di kami Tuhan. Pasu-pasu hai pasor lasni roha doh gogo. Lai ke nami mai bain hasangapun habuliau di guar bunda badiai. Jehovah Tuhan nami apalah di hari na pinar badia mon. Tonga di parmingguan nami ondung ngamar saringar khatam. Nalapai ngotok kami. Babua hodo Tuhan Jehovah pakirimun nami. Odo Tuhan natoktong di pangasahong gulunami. Nadalup boy mangalehon hanguluat di kami. Dohot haluaw. Ale Tuhan Ure jumi kami toktong pabua gudang doa ke perjuangan di gulunami. Perjuangan menghadapi banyak tantangan, rintangan. Oleh karena kami nasai toktong gir-gir. Pinagir-gir di totim. Lako papatar ko berita ko papotokon. Berita mendauli di tonga-tonga ni parngulun nami. Asa jumpa kami hanguluan na marhasonangan rabdoto. Alai tabat dui
Alannya kagudangnya ketentangan. Rehe-rehe, isak-isak. Nagay makorkodjea Tuhan. Tuhan, tiup matangan nai macetong kumos. Unak pelua kami. Asalam gada pos ni roha nami haporsyon nami. Pebua horo Tuhan na serap dotan. Manugu kami di dalan na hinalomon ni roham. Jala mangulau hoppe kami dak kaulau na pinasabutu kami. Marture tulomon ni roham. Tuhan debat hama nami. Sesa na sa dosa pagalusyon nami Tuhan. Asa tama kami haburan ni paso-paso. Tama kami tok-tok targuarak kay nakom. Paso-paso mahuri amon. Siyan ruas na met satro din ng maduane. Asa-nasa na pinikiran sa luruas ni huriam. Ho matoktong na patulso ni Tuhan. Ho parto tikinan na lihet. Jangan nasa parsoryon na sila pe. Oma Tuhan, nagay partanubatuan. Gabi situ koli na sida. Asa utsak masin na sida nasa parsoryon na sida. Asa dirgak na sida Tuhan. Manatap mardida sa lukot na. Akapada ni guru na do. Sen asin ni roham na pinasao Tuhan. Toktong na sida marpakiri mo dopakko. Jauh ba Tuhan nabi. Asiro kam di kami. Upasatay mangulu nami daing doktor dinami tuko. Asal tong od di honombu kami di bagasan asiniro kam. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nabi. Pasu-pasu na parkaladom. Na pinilipmu. Sinurum makubasiho markiti huriam HKBP. Cara khusus HKBP Bandung Riau Martarinatau. Asa markiti sieni Tuhan. Luhut na akar ruas di huriam sedak danak sa aruna matua. Sok soni nak sudi parkalado pe. Si sada tahi, si sada uluan, si sada pakirimon. Lau patulus sesudah na sinakapan ni roham. Di tonga-tonga di huriamon. Gabi huria na tarpasu-pasu mon. Nang tuak kahumaliang nabi. Jahuba Tuhan nami. Upasat tayo tangyang nami on. Di bagasan kuarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demahita los tapapunguma pilihan 2 toksoni nang pilihan amplop sosial. Oh
Batangnya ko mapiliata tuado pa di bata martang yang mahita. Ale di bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhu sile oleh hona dengga doho nasa uli besa na mauli utus. Upasatai masyan na nilehon mitu kami pilihan nami tuho. Saya jalo may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa ho parasya kami pilihan opa ti bulkon karazaomu. Di tonga-tonga ni huriam doho di Portivion. Buhay marohanay marhite hite todem. Asalam hutada kami gudang ni silehol-lehom mitu kami. Asalam kirkir hai madok mau leate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Gijang. Saya pinarbadia makuarmu. Saya Roma harazaummu. Saya saut molomo ni roham di Banua Tonga on soon na di Banua Gijang. Lekon matu kami sadaron hanguluan siapa hari. Sesa marusa nami song panesa nami. Di dosa dong namar dosa tu kami. Unak kami tukit pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasat dami, jalau kamu mapasu-pasu siat debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Sodakot Tuhan debata ma buhina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debata ma buhina tuho, jala di pasor madamena tutodem. Amin. Selamat hari Minggu Mari Desa Luhutna.